Hola, bienvenidos a un nuevo video de la joyería Liris. No se olviden de darle me gusta, suscribirse, comentar y compartir. En el día de hoy les estaré mostrando este anillo. Como pueden ver, es hecho de plata, de una cara de un perro. Está customizado, so que si desean que se haga en oro, o en oro blanco, o en oro rosa, lo hacemos también de todos los quilates, 10, 14, 18, 22. Nos puede contactar y se lo haremos para ustedes. No se olviden de que si tienen alguna pregunta nos puede llamar al 813-888-8590 y estaremos más que felices en atenderles. Muchas gracias.